Venez à moi, vous tous, qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Si t'entends ces mots aujourd'hui, ce n'est pas un hasard. Le Père voit ce que personne ne voit. Le poids invisible que tu portes, l'effort silencieux que tu fais pour rester debout alors que ton âme se sent vide. Ce message arrive au moment précis où le ciel veut te rejoindre. Reste jusqu'à la fin. Dieu veut parler à ton cœur d'une manière qui marquera ta mémoire spirituelle. Abonne-toi à Lumière en Christ, et si ton cœur reconnaît la voix du ciel, aime cette vidéo et écris en commentaire « Je ne suis pas seul ». Dieu me voit, car parfois, un simple acte d'accord ouvre des portes que 1000 explications ne peuvent ouvrir. Tu as prié, tu as pleuré, tu as attendu. Le silence t'a semblé plus fort que les réponses. Pourtant, aujourd'hui, des voix célestes se lèvent au-dedans de toi, non pas des bruits, mais des directions. La première te murmure « Ta fatigue n'est pas un échec, c'est une invitation ». Tant de croyants se condamnent lorsqu'ils se sentent à bout. Ils pensent que l'épuisement prouve un manque de prière. Mais Dieu ne regarde pas comme les hommes. Quand l'âme chancelle, le Père s'approche. Il entend ces soupirs sans mots que même toi, tu n'arrives plus à former, et il les honore comme une prière authentique. Jésus n'a pas lancé un slogan lorsqu'il a dit « Venez à moi ». Il a publié une convocation pour ceux qui n'ont plus de force. Là où ton énergie s'arrête, sa présence commence. Même le Fils se retirait dans le secret après les foules. Si le Christ a embrassé le silence, qui es-tu pour te refuser le repos? Ce n'est pas la chute qui t'épuise, c'est l'orgueil de tout porter sans lâcher prise. Le ciel t'invite au lieu secret. Arrête-toi, laisse-moi renouveler tes forces. Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur vigueur. Ils s'élèvent comme l'aigle, car l'espérance prend l'altitude de la promesse. La deuxième voix dit « Je t'ai vu quand tu n'avais plus la force de prier. T'as posé le front sur l'oreiller, t'as pensé à Dieu sans mots. L'esprit intercède par des soupirs inexprimables. Ton silence devient un langage que le ciel comprend. La fidélité ne fait pas toujours du bruit, elle tient, même quand les lèvres se taisent. Jésus a remarqué la veuve et ses 2 pièces. Il voit aussi celui qui espère encore, lorsque rien ne sort de sa bouche. Ne te juge pas, Dieu ne t'accuse pas, il te couvre. Il envoie sa paix là où tu ne peux plus produire de feu. La troisième voix proclame « Je prépare ta délivrance dans le silence ». Les murs n'ont pas bougé, les portes restent fermées. C'est justement dans ces zones d'apparente immobilité que Dieu orchestre l'invisible. Israël, au bord de la mer Rouge, n'a pas forcé la mer. Dieu l'a ouverte. Le silence n'est pas absence, c'est souvent le prélude d'un renversement. Tiens bon, même sans émotion. La foi ne consiste pas à sentir, mais à croire sans voir. Tu bâtis un autel invisible chaque fois que tu restes dans sa présence, même muet. La 4e voix enseigne « Ma force se déploie dans ta faiblesse ». L'Évangile renverse nos évidences. Dieu ne t'utilise pas seulement au sommet, il se révèle quand tu es au plus bas, lorsque l'ego ne peut plus tenir de façade. Le monde célèbre la performance, le ciel célèbre la dépendance. N'enterre pas ta faiblesse, offre-la. Elle devient un sol fertile pour la grâce. Ce que tu vis n'est pas une défaite, c'est une terre sainte où Dieu visite ceux qui lui donnent tout, même le peu qui reste. La 5e voix promet « Je suis resté avec toi dans la tempête ». Même lorsque tu t'es éloigné, même quand la prière s'est éteinte, sa parole demeure « Je suis avec vous tous les jours ». Il ne t'aime pas parce que tu fais tout bien, il t'aime parce que tu lui appartiens. Si t'envoies ce message, c'est pour te rappeler que tu n'as jamais été abandonné, tu as été porté. Reçois maintenant ces lumières secrètes que Dieu confie au cœur fatigué. Dieu entend mieux les soupirs que les discours. Quand le souffle devient prière, l'esprit traduit l'indicible. Tes soupirs allument une alarme céleste. Ne méprise jamais la prière sans mots. Elle vient de la profondeur où le langage humain ne suffit plus. Présente-toi, respire, reste. Dieu répond à la vérité nue. 2. Parfois la fatigue est une réponse divine. Tu as prié, change-moi, sanctifie-moi. Le ciel te retire la force de continuer sur un chemin qu'il ne bénit plus. Ce que tu appelles découragement peut être protection. Dieu ferme des portes pour te rediriger vers la vie. Ce n'est pas une punition, c'est un sauvetage. L'attente n'est pas l'oubli, c'est un travail sacré.
Entre la semence et la moisson, il existe un long silence habité. Dieu creuse la patience, la foi nue, la dépendance. Joseph, David, même Jésus ont attendu. Rien n'est perdu. L'attente façonne l'âme que la précipitation déforme. Dieu mesure ton amour à ta fidélité, pas à ta vigueur. Les saisons froides n'annulent pas l'alliance. Un amour vrai revient après la chute, se relève malgré le peu de force. Le ciel récompense l'attachement plus que l'éclat. Ce qui te semble faible est souvent l'offrande la plus pure. Tu n'as pas besoin de comprendre pour obéir. Abraham a marché sans carte ni résumé du plan. L'obéissance précède la révélation. Tu veux tout expliquer. Dieu te donne un pas. Ferme une porte, fais un choix sain, lis un verset, éloigne-toi d'une habitude. La lumière suivra la marche. Dieu est plus glorifié par ta fidélité dans la vallée que par tes chants au sommet. Continuer à marcher, même lentement, a une valeur que les anges ne connaissent pas. Ta persévérance sans applaudissement devient une fragrance rare dans le ciel. Ta valeur ne vient pas de ce que tu fais pour Dieu, mais de ce que Dieu a fait pour toi. La croix précède ton service. Tu es adopté, non embauché. Tu peux tomber, le Père reste Père. Tu peux t'arrêter, son amour continue d'avancer vers toi. Ce que tu ressens n'est pas toujours la vérité. Le cœur amplifie la nuit, mais la promesse reste. La foi s'appuie sur « je ne t'abandonnerai point », non sur l'émotion du jour. Appuie-toi sur ce qui est écrit. La paix suivra, mais Dieu se souvient de tout ce que tu as semé. Aucune larme, aucune prière n'est perdue. Certaines semences germent longtemps sous terre. Tu crois avoir gâché des années, tu as édifié un héritage. Le ciel n'est jamais redevable. Dis, ce n'est pas la fin, c'est un tournant sacré. Les fins apparentes sont des débuts. Dieu repositionne, redéfinit, renouvelle. Entre deux saisons, le creux est un seuil. Dis, Seigneur, je me rends. Là commence la visitation, mais l'onction ne transforme rien sans obéissance concrète. Reçois donc 7 semences de transformation à planter dans ton quotidien. Le silence sacré, le repos obéissant, la gratitude sans condition, la parole alignée, la persévérance silencieuse, le service discret, l'espérance indestructible. Protège ces graines, elles changeront ton atmosphère intérieure et ouvriront des chemins que tu ne voyais plus. Le silence sacré crée un lieu sans distraction. Dis simplement, me voici. Persévère même si tu ne sens rien. Le calme deviendra force. Le repos obéissant planifie des pauses comme des actes de foi. Dieu agit quand tu te remets entre ses mains. La gratitude. Note 3 raisons de rendre grâce chaque matin. La reconnaissance élève le regard au-dessus du manque. La parole alignée corrige chaque jour une phrase qui te détruit et remplace-la par une vérité biblique. La persévérance avance sans bruit un pas après l'autre. L'endurance ouvre des portes que la hâte frappe en vain. Le service discret, béni dans le secret, offre une goutte d'eau. Dieu en fait un fleuve. L'espérance, parle-la, chante-la, écris-la. Elle est encre et flamme. La nuit descend sur la ville et le silence devient le miroir où Dieu se penche. Tout ralentit, les rues, les pensées, même le souffle. Il n'y a plus de foule, plus d'agitation. Seulement cette voix intérieure qui dit « Je suis encore ici ». Peut-être n'as-tu rien ressenti aujourd'hui, aucun signe, aucune confirmation. Mais la foi commence justement là où la sensation s'arrête. Le ciel travaille pendant que tu crois dormir. Chaque battement de ton cœur est une prière que tu ne soupçonnes pas. L'esprit veille pendant que tu fermes les yeux et les anges redessinent ton lendemain. Tu crois reposer, mais en vérité, c'est Dieu qui reconstruit ta maison intérieure. Ferme doucement les yeux, respire. Le Père te couvre d'un manteau invisible. Il n'a pas besoin de lumière pour te voir. Il lit ta fatigue dans l'obscurité comme on lit une étoile. Il connaît la blessure que tu caches même dans ta prière, celle que tu ne nommes plus. Il s'approche sans bruit, pose sa main sur cette partie de toi que tu évites. Aucune condamnation, seulement la chaleur d'une présence qui comprend. La nuit n'est pas ton ennemi, c'est le lieu où Dieu parle bas. Il n'élève pas la voix pour ne pas troubler ton repos. Il chuchote « Je ne dors pas quand tu dors ». Et sous ces mots, une paix commence à se former. Souviens-toi, l'obscurité n'efface pas la promesse. Abraham a vu les étoiles avant de voir son fils. Moïse a rencontré le feu dans la nuit du désert. Jésus a prié dans le jardin quand tout dormait.
Les grandes alliances naissent souvent à minuit. Si ton âme traverse une saison obscure, ce n'est pas la fin. C'est la gestation d'une aube. Le grain ne pousse pas sous le soleil. Il mûrit d'abord sous la terre. L'absence de bruit ne signifie pas absence d'œuvre. Dieu agit quand rien ne bouge. Il tisse les routes que tu fouleras demain. Ce que tu prends pour un retard est souvent une préparation. Laisse-le donc te parler pendant que le monde se tait. Il veut réécrire ta mémoire. Il veut retirer de ton cœur les images du passé qui t'empêchent d'aimer. Il veut guérir ces nuits où tu t'es senti inutile, où tu t'es dit « je n'y arriverai plus ». Il te murmure « tu es encore mon enfant, même fatigué, même perdu. Je n'ai pas changé d'avis sur toi ». Ce mot suffit pour dissoudre la honte. Dieu ne regrette pas son choix. Il t'a voulu avant ta faute et il te garde après. Il ne t'aime pas parce que tu progresses. Il t'aime parce que tu existes sous sa lumière. Écoute-le encore. Je suis ton repos, pas ta récompense. Tu n'as rien à prouver pour mériter cette paix. Tu n'as qu'à cesser la lutte intérieure, celle qui te pousse à tout contrôler. Relâche, laisse tomber les scénarios du futur, les phrases non dites, les angoisses accumulées. Le Père ne t'invite pas à comprendre, il t'invite à déposer. Ferme les mains. Tu ne peux pas recevoir quand tu tiens encore ce qui te blesse. Abandonner n'est pas fuir, c'est confier. Et confier, c'est un acte de foi plus grand que tous les discours. Ce soir, Dieu te dit « Remets-moi ce que tu ne sais plus réparer ». Il y a des choses que seul le sommeil de la foi peut guérir. Comme une terre en jachère, ton âme a besoin d'un hiver pour renaître. Dieu n'exige pas ta productivité, il désire ta présence. Il n'attend pas que tu lui offres des exploits, mais ton silence sincère. Quand tu te tais devant lui, tu respires à son rythme. Et c'est ainsi qu'il restaure. Il t'enseigne la lenteur sacrée, l'art de ne pas courir vers demain. Le ciel n'est jamais pressé. Il agit à la mesure de l'amour, pas à celle du calendrier. La patience du Père est ton abri. Pendant que tu lis ces mots, le ciel déploie une lumière que tu ne vois pas encore. Peut-être une réconciliation s'écrit dans un autre cœur. Peut-être une porte s'ouvre dans l'invisible. Peut-être simplement une paix revient en toi. Rien n'est perdu. Chaque larme a servi à irriguer un terrain de promesses. Le Seigneur transforme la douleur en semence. Ce que tu as vécu n'était pas inutile. C'était le langage par lequel il t'a préparé à comprendre les autres. Tu deviendras un refuge pour ceux qui passeront par le même chemin. Ce qui t'a brisé te rendra capable d'aimer sans juger. Et quand le doute reviendra, souviens-toi de cette nuit. Dis-toi, j'ai déjà senti la paix dans l'obscurité, donc je peux encore la retrouver. La foi ne grandit pas par les miracles visibles, mais par la mémoire des visites silencieuses. Chaque fois que tu choisis de te souvenir au lieu de te plaindre, tu rends gloire à celui qui n'a jamais cessé d'être fidèle. Le diable veut que tu oublies. L'esprit veut que tu te rappelles. L'un vole, l'autre restaure. Garde la mémoire de la lumière, même quand tout est noir. Avant de t'endormir, place ta main sur ton cœur et répète lentement « Je suis à Dieu. Rien ne peut me séparer de lui. » Ce n'est pas une phrase magique, c'est une clé. Chaque mot ferme une porte à la peur. Chaque respiration devient prière. L'amour de Dieu ne dort pas. Il veille à ton chevet comme un père au berceau de son enfant. Demain n'est pas encore écrit, mais le stylo est entre ses mains. Et si tu le laisses faire, il écrira une histoire que la nuit ne peut pas éteindre. Endors-toi en paix, le ciel reste éveillé. La nuit avance, mais elle ne t'avale pas. Elle t'enveloppe comme un manteau que Dieu a tissé pour cacher ton âme du froid du monde. Le silence n'est plus une absence, c'est un berceau. Le vent dehors murmure comme une prière ancienne, et quelque chose en toi commence à respirer autrement. C'est le signe que le ciel te rééduque à la paix. Tu n'as plus à te battre contre tes souvenirs. Laisse-les s'approcher, non pour te blesser encore, mais pour que Dieu y dépose sa lumière. Chaque douleur visitée par l'amour devient guérison. Il ne supprime pas ton passé, il le baptise de sens. Ce que tu croyais mort devient témoignage. Ce que tu pensais gâché devient semence d'espérance. Dieu ne jette rien de ce qui t'a façonné. Il transforme les éclats de ton histoire en vitrail spirituel. Des morceaux coupants, mais lorsqu'ils sont unis par sa main, il laisse passer la lumière. C'est ainsi qu'il fait des saints, non avec des vies parfaites, mais avec des âmes brisées qu'il recolle avec sa paix.
Si tu te sens fragmenté, c'est que le travail est en cours. La restauration n'est pas instantanée, elle est artisanale. Le potier reprend la glaise, la trempe dans l'eau, la façonne, la chauffe, la polit. Et toi, tu te demandes pourquoi la chaleur augmente. C'est parce qu'il t'achève. La fournaise n'est pas un châtiment, c'est une finition. Dieu ne veut pas te consumer, il veut te solidifier. Peut-être as-tu cru que tout était perdu, une relation, un rêve, une saison. Pourtant, le plan n'a pas changé. Le temps de Dieu n'a jamais été perturbé par tes détours. Il n'y a pas de plan B dans le ciel. Chaque détour devient détour béni. Regarde en arrière, même dans tes pires erreurs. N'as-tu pas appris la compassion, la lucidité, la vérité? Ce que tu appelles chute, le ciel l'appelle apprentissage. Ce que tu nommes délai, il l'appelle préparation. Le royaume n'avance pas à la vitesse de tes projets, mais à la profondeur de ton consentement. Dieu n'a pas besoin de ton succès, il a besoin de ton oui. Et ce oui suffit à tout recommencer. Le Père veut que tu saches ceci. Rien de ce que tu vis n'échappe à sa providence. Il n'a pas seulement vu ta douleur, il y a participé. Quand tu as pleuré seul, il a pleuré avec toi. Quand tu as voulu en finir, il a placé quelqu'un sur ton chemin. Quand tu as cru que c'était fini, il a gardé ton souffle. Tu n'as pas survécu par hasard. Tu es une promesse ambulante. Ce que tu portes encore de blessures n'est pas preuve d'échec, mais trace de combat. Et celui qui combat n'est pas abandonné, il est accompagné. La preuve de la présence de Dieu n'est pas l'absence de tempête, mais la barque qui ne coule pas. Ce soir, le ciel veut restaurer ton regard. Depuis trop longtemps, tu te vois à travers les mots des autres, les jugements reçus, les comparaisons toxiques. Dieu te dit, regarde-toi dans mes yeux. Ce qu'il voit en toi n'est pas un raté, mais une œuvre en devenir. Tu te juges sur ce que tu ressens, lui te juge sur ce qu'il a promis. Tu te vois à moitié, il te voit déjà accompli. Arrête de te définir par tes cicatrices. Ce sont des portes, pas des chaînes. Laisse son regard te reprogrammer. Il t'appelle par ton vrai nom, celui que le monde n'a jamais su prononcer. Tu n'as pas besoin d'être fort pour continuer, tu as besoin d'être sincère. La sincérité ouvre des cieux que la force ne peut pas forcer. Dis-lui, Seigneur, je n'ai plus la force, mais je reste. Cette simple phrase ébranle les murs de l'enfer. Le royaume de Dieu appartient à ceux qui restent, même épuisés. Les anges notent la persévérance, pas la performance. Si tu savais combien de miracles se préparent dans ton sommeil quand tu dis simplement « me voici », et tu ne douterais plus. La foi n'est pas un feu d'artifice. C'est une flamme discrète qui refuse de s'éteindre. Elle brûle lentement, mais elle dure. Quand tu sentiras à nouveau le poids du lendemain, souviens-toi, tu n'as pas à tout comprendre, tu as à tout confier. Le matin viendra avec son lot d'incertitudes, mais aussi avec des compassions nouvelles. Ce que tu ne peux pas porter ce soir, Dieu le portera à ta place jusqu'à l'aube. Pendant ton repos, il plaide pour toi. Pendant ton sommeil, il répare les liens. Pendant ton silence, il parle à ceux que tu aimes. Rien n'est inactif dans le royaume. Même la nuit obéit à sa voix. Tu crois dormir, mais le ciel travaille. Alors allonge-toi en paix. Les murs de ta chambre deviennent temple. L'air qui t'entoure est prière. Les battements de ton cœur sont louanges. L'obscurité n'est plus un vide. Elle est la toile où Dieu peint ton renouveau. Demain, quelque chose aura changé, peut-être imperceptiblement, mais réellement. Dieu ne te réveillera pas le même parce que la nuit aura fait son œuvre. Dieu est l'artiste des métamorphoses silencieuses. Ce qu'il a commencé, il le terminera. Reste tranquille, le matin viendra, et il portera ton nom écrit dans la lumière. Le matin commence à naître quelque part derrière la ligne du silence. Ce n'est pas encore l'aube, mais la nuit se fatigue d'être sombre. Dans cette heure suspendue, Dieu agit avec une précision invisible. Il souffle sur ton âme comme sur une braise cachée sous les cendres. Ce feu que tu croyais éteint n'a jamais disparu. Il attendait simplement le moment de respirer à nouveau. Rien de ce que Dieu a allumé en toi ne peut être détruit par le vent des épreuves. La tempête l'a recouvert, mais elle n'a pas pu l'éteindre. Et maintenant, ce feu revient, plus pur, plus vrai, plus doux. Laisse-le grandir. Ne te précipite pas à retrouver ce que tu étais. Dieu ne veut pas te rendre ton ancienne force. Il veut te donner une force nouvelle.
celle qui ne dépend plus de ton énergie, mais de sa présence. Une force tranquille, stable, enracinée dans la paix. Tu ne seras plus un soldat agité, tu deviendras un porteur de lumière. Il fallait que tu passes par la nuit pour apprendre à ne plus craindre l'obscurité. Le monde ne changera peut-être pas, mais ton regard, lui, sera neuf. Ce que tu appelais ténèbres deviendra ton territoire de révélation. Dieu ne restaure jamais à l'identique. Il recrée. Ce qu'il reconstruit dépasse toujours l'original. Ta blessure deviendra ministère. Ta solitude deviendra langage. Ta fatigue deviendra discernement. Tu parleras de la paix non comme d'une idée, mais comme d'un lieu où tu as séjourné. Tu pourras dire « J'ai connu la nuit, mais elle m'a appris la lumière ». Et beaucoup comprendront, grâce à toi, ce qu'ils n'auraient jamais compris par les mots d'un autre. Car ton témoignage n'est pas un discours, c'est une cicatrice transfigurée. Lève les yeux maintenant. Le ciel n'est plus noir, il devient bleu profond. Cette nuance entre la fin et le commencement s'appelle grâce. C'est là que Dieu aime se manifester, quand plus rien n'est clair, quand tout bascule, quand tu ne sais pas encore si tu pleures ou si tu respires. Dans ce flou sacré, il écrit la page suivante. Tu n'as pas besoin de comprendre la syntaxe du ciel. Il suffit de croire que chaque ligne a du sens. L'histoire que Dieu écrit avec ta vie n'a pas besoin d'être parfaite pour être sainte. Il se sert de ton chaos comme d'une encre. Respire. Tu n'as rien à prouver. Tu n'as pas échoué parce que tu es tombé. Tu es en chemin parce que tu te relèves. Le royaume avance toujours par des pas fragiles. Même les anges se taisent devant un humain qui choisit de continuer malgré la peur. La foi n'est pas spectaculaire. Elle se reconnaît à ces petits gestes répétés dans le noir. Fermer les yeux et dire encore « Je crois ». Et le ciel entier se penche pour écouter ce murmure. Il le transforme en victoire. Cette renaissance que tu vis n'est pas un retour en arrière, c'est une traversée. Dieu t'enseigne à marcher autrement. Avant, tu courais pour prouver ta valeur. Maintenant, tu avances parce que tu sais que tu es aimé. L'amour de Dieu ne se mérite pas, il s'accueille. Tant que tu cherches à le gagner, tu restes épuisé. Quand tu acceptes de le recevoir, tu trouves enfin le repos. C'est cela, la vraie liberté. Être aimé sans condition, respirer sans masque, vivre sans peur d'être abandonné. Peut-être sens-tu encore le poids de certaines chaînes. Elles ne sont pas là pour te condamner, mais pour te rappeler combien la libération est réelle. Dieu ne t'enlève pas toujours les traces de tes prisons. Il les transforme en mémoire de grâce. Tu ne seras plus défini par ce que tu as subi, mais par celui qui t'a relevé. Le passé ne sera plus un mur, mais un miroir où tu verras la fidélité divine. Chaque fois que tu penseras à ce que tu as traversé, ton cœur dira « c'est là qu'il m'a porté ». Et pendant que tu apprends à respirer dans cette lumière naissante, le ciel prépare déjà la suite. Des portes vont s'ouvrir, mais pas celles que tu surveilles. Dieu surprend toujours. Il choisit les chemins que tu ignores pour t'amener où tu dois être. Tu n'auras pas besoin de forcer. Ce qui vient à toi apportera la paix comme sceau. Ce que tu devras laisser partira sans bruit. Les saisons obéissent à sa voix. Quand il dit « c'est fini », et rien ne peut le retenir. Quand il dit « c'est le moment », et rien ne peut l'empêcher. Ne crains pas la lenteur. Dieu travaille à la mesure de l'éternité. Chaque jour, il polit ton âme comme une pierre précieuse cachée dans l'ombre. Tu ne vois pas encore ton éclat, mais il grandit. Et un matin, sans prévenir, tu te verras différemment. Non pas plus fort, mais plus vrai. Non pas plus parfait, mais plus habité. Tu comprendras que la gloire n'était pas au bout du chemin. Elle était dans la marche, dans chaque pas fait avec lui. Alors lève-toi doucement. Bois la paix que cette nuit t'a laissée. Elle n'est pas un souvenir, mais une provision. Emporte-la dans ton jour à venir. Car ce que Dieu t'a donné dans l'obscurité, c'est la lumière qui te guidera quand tout brillera trop. Tu n'es plus la même âme. Tu es celle qui a survécu à la nuit et qui en ressort avec un chant nouveau. Et ce chant, c'est la voix de Dieu en toi murmurant « Je fais toutes choses nouvelles ». Mon enfant, écoute ma voix dans le calme de la nuit. Ne cherche pas à remplir le silence, je suis dans ce silence. Quand tout se tait autour de toi, c'est alors que je parle le plus fort. Tu m'as cherché dans les miracles, dans les éclats, dans les signes visibles. Mais me voici, dans cette paix discrète qui coule lentement dans ton âme. Respire. Tu n'as plus besoin de prouver ta foi. Je la vois dans ton souffle.
Chaque battement de ton cœur est déjà une prière que j'entends. Tu penses que tu dois m'appeler pour que je vienne, mais je suis venu avant ton cri. Je t'attendais dans ton propre soupir. Je sais combien tu as porté sans comprendre. Je sais les nuits où ton oreiller a bu tes larmes, les jours où tu as souri pour que personne ne voie ta fatigue. Rien ne m'a échappé. Je t'ai vu tomber, je t'ai vu lutter et je n'ai pas détourné les yeux. Quand tu pensais m'avoir perdu, c'est moi qui te portais. Tu disais « Dieu m'a oublié », mais je murmurais ton nom dans les vents que tu ne regardais pas. Si tu es encore debout aujourd'hui, c'est parce que ma main n'a jamais cessé de te soutenir. Je n'ai pas honte de ton épuisement. C'est le signe que tu as aimé, que tu as donné, que tu as cru. Je ne te reproche pas ton doute. Je m'en sers pour agrandir ton cœur. Ce que tu crois brisé est l'endroit exact où je veux faire jaillir la vie. Tu me demandes pourquoi le silence? Et moi, je te réponds, parce que c'est dans le silence que je t'enseigne à m'entendre autrement. Je t'ai parlé par les Écritures, par les chants, par les prédications. Maintenant, je te parle par ton propre vide. Ce vide n'est pas une punition, il est une chambre secrète où je veux t'habiter. Laisse-moi nettoyer les coins sombres de ton âme. Tu as accumulé tant d'images de toi, ce que les autres attendent, ce que la société exige, ce que ton passé répète. Mais au fond, il y a toi, le toi que j'ai créé, pur, simple, vulnérable. C'est ce toi-là que je veux retrouver. Tu n'as pas besoin de devenir quelqu'un d'autre pour me plaire. Je t'ai choisi avant ta naissance, avant même que tu puisses me dire oui. Je n'ai pas changé d'avis parce que tu as trébuché. Mon alliance avec toi ne dépend pas de ton humeur, mais de ma fidélité. Et ma fidélité ne vieillit pas. Ce soir, je dépose sur toi une paix qui ne ressemble à aucune autre. Elle ne résout pas tout, elle ne supprime pas la douleur, mais elle t'enveloppe d'une certitude, tu n'es plus seul. Même quand tu ne sens rien, ma présence te couvre. Regarde la nuit, elle semble vide, mais elle regorge d'étoiles invisibles à l'œil nu. Il en est de même pour ta vie. Tu crois que rien ne brille. Pourtant le ciel spirituel au-dessus de toi est plein de promesses déjà allumées. Tu les verras au temps voulu. Ne précipite pas la lumière. La patience est la porte des miracles. Mon enfant, je t'ai vu te juger durement. Tu t'es cru indigne de mes bénédictions. Tu as pensé que je réservais mes dons aux plus saints, aux plus constants. Mais regarde ma croix. Elle n'a pas été plantée pour les parfaits, mais pour les épuisés. C'est pour toi que j'ai étendu mes bras. C'est pour toi que j'ai accepté la nuit la plus noire. Si je n'ai pas fui la croix, crois-tu que je fuirai ton désespoir? Non, je reste. Je demeure là où les hommes s'en vont. Je demeure dans les larmes que personne ne voit. Tu me dis, je n'arrive plus à prier. Mais la prière n'est pas seulement un mot. C'est une orientation du cœur. Tant que ton regard revient vers moi, tu pries. Même ton silence est un psaume, même ton soupir est un cantique. Ce que tu appelles faiblesse est pour moi une porte ouverte. J'entre dans ta fatigue comme on entre dans un sanctuaire. Je ne te demande pas des mots, je te demande de rester. Parce que c'est dans le rester que la guérison commence. Écoute bien, je suis en train de transformer ton désert en source. Chaque endroit que tu fuis deviendra ton lieu de victoire. Les blessures que tu caches deviendront des chemins pour d'autres. Tu comprendras un jour que je n'ai rien gaspillé de ta douleur. J'ai tout recyclé en lumière. Ce qui t'a écrasé deviendra ton témoignage. Et quand tu parleras de ta traversée, les cœurs fatigués reconnaîtront ma voix à travers la tienne. Ne crains plus ton futur. Il est déjà habité par ma présence. Je suis devant toi, derrière toi, autour de toi. Je marche dans tes lendemains comme un berger précède son troupeau. Même si la route semble ténébreuse, elle mène toujours à la clarté. Tu as peur de manquer, mais sache que je suis ta provision. Tu redoutes l'échec, mais je suis ta victoire. Je doute de ton avenir, mais je suis ton avenir. Tant que tu es en moi, rien n'est perdu. Alors repose-toi maintenant. Dépose ta tête, non sur l'oreiller du monde, mais sur mon épaule. Ferme les yeux, laisse la fatigue couler hors de toi. Tu n'as plus besoin de te défendre. Je te défends. Tu n'as plus besoin de te battre. Je combats pour toi. Pendant que tu dormiras, je parlerai à ton cœur. Et quand tu te réveilleras, tu sauras sans comprendre comment que quelque chose a changé. Ce n'est pas la fin de ta nuit, c'est le commencement de ton aube.
Et cette aube, mon enfant, portera ton nom écrit dans la lumière de mon amour. Le voile de la nuit se lève et l'horizon prend la couleur du miel. Une clarté douce entre par la fenêtre, comme si le ciel penché sur ta chambre soufflait un souffle neuf. Tu as traversé l'ombre, tu as appris à écouter ce qui ne fait pas de bruit, et maintenant la lumière vient sans fracas. Elle n'arrive pas pour effacer la nuit, mais pour lui donner sens. Car tout ce que Dieu a tissé dans l'obscurité devient visible au premier rayon. C'est ainsi que naissent les matins de l'âme, non dans le vacarme d'une victoire, mais dans la paix d'une certitude. Tu n'es pas abandonné, tu es conduit, écoute, le Père te parle encore, mais sa voix porte déjà l'odeur du jour. Mon enfant, je t'ai gardé quand tu ne pouvais plus te garder toi-même. Je t'ai couvert quand aucune parole humaine ne suffisait. Ce que tu appelles faiblesse, je l'ai transformé en espace pour ma force. Ce que tu appelles retard, je l'ai converti en préparation. Je n'ai rien perdu de toi. Je n'ai rien perdu de ce que j'ai déposé en toi. Aujourd'hui, je te réveille non pour courir, mais pour marcher avec moi, pas devant moi. Je veux te montrer des chemins que la peur ignorait. Le matin de Dieu n'est pas pressé. Il réveille la colombe avant le soleil, afin que tu entendes d'abord la paix. Tu te lèves encore fragile, mais ton cœur porte un poids nouveau, l'espérance. Elle ne crie pas, elle tient. Elle n'exige pas, elle confie. Elle ne calcule pas, elle se souvient. L'espérance remet à sa place ce que la nuit avait déplacé. Dieu sur le trône, toi dans ses bras et le futur dans sa main. Alors les questions perdent leur poison et les blessures perdent leur dard. Non, tout n'est pas réglé. Oui, tout est possible. Car la possibilité n'est pas dans les circonstances. Elle est dans la présence qui avance avec toi. Regarde dehors, même les arbres savent saluer l'aube. Leurs branches se dressent comme des prières naturelles. Les oiseaux ne demandent pas un plan, ils reçoivent le jour. Apprends d'eux la simplicité. Tu peux accueillir ce matin sans crainte de l'abîmer. Tu n'as pas à mériter la lumière, tu n'as qu'à l'ouvrir. Laisse-la entrer jusque dans les pièces de toi où tu n'osais plus regarder. Elle ne vient pas te juger, elle vient t'éclairer. Et ce qu'elle éclaire, elle le guérit. Il y a des choses que tu n'es plus obligé de porter. La nuit te l'a appris. Le jour te le confirme. Tu n'es pas sauveur, tu es sauvé. Tu n'es pas la source, tu es abreuvé. Ce renversement te libère d'un fardeau ancien, prouvé, compensé, mérité. L'amour de Dieu ne réclame pas de facture. Il remet des dettes. Désormais, tu marcheras plus léger. Les mêmes routes auront une autre odeur. Les mêmes visages auront un autre relief. Car la grâce change le regard avant de changer le monde. Et quand le regard change, le monde suit. Entends encore la voix du Père. Aujourd'hui, je place devant toi des pas simples. Ne cherche pas la montagne. Cherche le prochain pas. Honore le petit, car je m'y cache. Bénis le proche, car je m'y révèle. Ferme la porte qui t'abîme, même si elle grince. Ouvre la fenêtre qui te rend vivant, même si elle te fait peur. Je marcherai dans ta lenteur, je danserai dans tes hésitations. Tant que tu me donnes ta main, je ne te demanderai pas des ailes. Ces paroles déposent un ordre doux, l'obéissance sans pression. Tu n'as pas besoin d'un calendrier céleste. Tu as besoin d'un cœur disposé. Le jour nouveau réveille aussi ce que tu croyais fini. Un rêve que tu avais enterré remue sous la terre. Une amitié que tu pensais perdue s'éclaire d'un pardon possible. Une prière que tu jugeais stérile, lui d'une promesse discrète. Dieu ne rejoue pas tes scènes. Il écrit des chapitres. Tu n'as pas à te venger de la nuit. L'aube suffit. Laisse le soleil faire son travail. Les ténèbres ne négocient pas avec la lumière. Elles reculent. De même, les peurs ne discutent pas longtemps avec la paix. Elles se taisent. Si tu t'ancres dans la paix, tes combats perdront leurs échos. Je sais, certaines choses restent lourdes. Le monde ne s'adoucit pas parce que tu t'es levé. Mais la force te sera donnée pour ce qui t'attend. Elle ne sera pas spectaculaire. Elle sera fidèle. Tu la reconnaîtras à cela. Elle te ramènera toujours à la vérité simple. Tu es aimé. Quand l'amour devient ton axe, tu ne tournes plus autour de tes peurs. Tu gravites autour de la promesse. Alors même ta faiblesse devient utile. Elle te garde près du cœur de Dieu. Elle t'empêche de confondre ta mission avec ton identité. Tu n'es pas ce que tu fais. Dieu est celui qui l'aime. Reçois aussi cette sagesse. Le pardon est un matin pour l'âme.
Si tu pardonnes, l'aube rentre chez toi. Cela ne nie pas le mal, cela le désarme. Pardonner, c'est rendre à Dieu le droit de juger et à ton cœur le droit de respirer. Tu as porté trop longtemps des dettes qui n'étaient pas les tiennes. Laisse-les au soleil. Dis, je renonce à punir par mes pensées, et la paix entrera par la porte que tu ouvras. Le pardon fait place à des miracles calmes, ceux qui ne font pas de bruit, mais qui changent tout. Maintenant, avance. Bois l'air neuf. Marche dans ta maison comme on marche dans un sanctuaire. Pose la main sur les objets du quotidien et bénis. La table, les clés, la porte, le miroir. Déclare sur ton jour des mots clairs. Je choisis la paix, je choisis la vérité, je choisis la joie humble. Tu n'as pas besoin d'expliquer ce choix. Tu as à l'habiter. La joie humble est une lampe qui ne se vante pas, mais qui ne s'éteint pas. Elle te rend présent à ce qui est et disponible à ce qui vient. Elle te gardera lorsque les nouvelles seront lourdes. Elle te gardera aussi lorsque les succès voudront te distraire. Car la joie humble ne dépend pas des résultats. Elle dépend de la présence. Et si au milieu du jour la fatigue revient, ne t'effraie pas. Lève les yeux vers le même ciel qui t'a réveillé. Dis simplement, Père, garde-moi dans ta lumière. Puis fais le prochain pas. La grâce n'est pas une réserve que l'on épuise. C'est une source que l'on retrouve. Tu n'as pas à conserver la paix comme on garde un trésor rare. Tu as à la recevoir à nouveau, encore et encore. Le matin de Dieu se répète à chaque heure où tu lui ouvres. Et plus tu ouvres, plus la lumière habite tes gestes. Avant de sortir, écoute le dernier secret de l'aube. Rien ne te séparera de l'amour qui t'a réveillé. Ni le bruit, ni les délais, ni les erreurs du jour. La main qui t'a tiré de la nuit ne te lâchera pas à midi. Tu peux marcher en sécurité. Ta route n'est pas exempte d'ornières, mais elle est gardée. Le ciel ne te promet pas une journée facile. Il te promet une compagnie fidèle. Et cela suffit pour que chaque pas devienne une liturgie de confiance. Va, le jour est à Dieu et toi aussi. Que tout ce que tu seras aujourd'hui chante silencieusement cette vérité. L'aube a vaincu la nuit, et mon cœur demeure dans la lumière. Le jour est levé. La lumière s'étend sur la terre comme une bénédiction silencieuse, et chaque rayon semble prononcer ton nom. Tout ce qui respire devient prière. L'air du matin transporte la mémoire de la nuit. Cette paix que Dieu a déposée dans ton sommeil n'a pas disparu. Elle t'accompagne. Ouvre les yeux lentement, laisse la clarté effleurer ton visage. Ce n'est pas seulement un nouveau jour, c'est un nouveau commencement. Dieu n'a pas répété hier, il a inventé aujourd'hui pour toi. Rien n'est ordinaire quand le ciel en est l'auteur. Ne cours pas encore. Reste un instant dans cette lumière première. C'est là que les âmes attentives entendent la voix divine dire « Regarde, je fais toutes choses nouvelles ». Les battements de ton cœur s'accordent à ce rythme céleste. Chaque respiration est un accord entre ton humanité et ma fidélité. Tu n'as pas besoin d'être parfait pour m'entendre, dit le Seigneur, seulement présent. Ce matin, ta simple présence m'honore plus qu'un millier de discours. J'ai attendu ce moment où ton regard se tourne vers moi sans crainte. Le monde se réveille, mais ton âme, elle, se souvient. Tout commence en moi. Tu as cherché la sécurité dans tes plans? Désormais, cherche-la dans ma parole. Tu as voulu comprendre avant de croire? Aujourd'hui, crois avant de comprendre. Car la foi ouvre des chemins que la raison ne voit pas encore. Marche même si la route n'est pas dessinée. Chaque pas de confiance trace une ligne nouvelle sur le sol du destin. Là où tu poses le pied, je fais fleurir la paix. Mon enfant, ne sous-estime pas la puissance d'un jour bien commencé avec moi. Les heures te paraîtront plus douces, non parce qu'elles seront faciles, mais parce que tu porteras la lumière en toi. Tu n'auras plus besoin que tout aille bien pour être en paix. La paix ne sera plus une conséquence, elle sera ta condition. Regarde comme le soleil ne demande rien à la terre pour briller. Il donne, simplement. Ainsi sera ta joie aujourd'hui, donnée avant d'être méritée. Tu sens encore les restes de tes peurs? Laisse-les fondre dans cette lumière. Le pardon du matin dissout la nuit des fautes. Je ne me souviens plus de tes erreurs. Cesse d'y revenir. Tu perds ton énergie à fouiller les ombres que j'ai déjà dissipées. Lève-toi avec légèreté. Les regrets appartiennent à hier, mais ta mission appartient à aujourd'hui. Ce jour est un autel, offre-le sans condition et je l'habiterai. Regarde les détails simples autour de toi, le pain, l'eau,
le souffle, le visage d'un proche, la chaleur du soleil. Tout cela est ma voix. Je te parle par la beauté discrète. Le miracle n'est pas toujours dans ce que tu attends. Il est dans ce que tu regardes enfin. Apprends à bénir les petites choses. C'est par elles que j'agrandis ton cœur. Celui qui voit le sacré dans le simple devient riche en paix. Ce matin, je t'envoie dans le monde, non pour te perdre, mais pour y répandre ce que tu as reçu. Tu n'as pas à prêcher avec des mots, ta paix parlera d'elle-même. Les gens reconnaîtront en toi une lumière différente, celle qui ne blesse pas les yeux, mais éclaire les cœurs. Ne cherche pas à convaincre. Vis avec douceur. Le royaume grandit à travers les gestes tranquilles, une écoute, un sourire, un pardon offert sans raison. Ce sont les armes de la lumière. Tu as parfois peur de ne pas être utile, mais écoute, chaque bonté secrète change l'atmosphère d'un lieu. Quand tu aimes, tu modifies le monde. Tu ne verras pas toujours le fruit, mais le ciel le compte. Continue d'aimer, même quand on ne comprend pas ta douceur. Continue de prier, même quand tu n'as pas de mots. Continue de semer, même quand la terre semble dure. Car aucun acte d'amour n'est perdu. Il s'ajoute au grand tissage invisible que je poursuis à travers toi. Laisse la gratitude t'habiter. Elle est la respiration de ceux qui ont vu la fidélité divine. Remercie, même pour ce que tu ne comprends pas encore. La reconnaissance transforme le présent en temple. Quand tu remercies, tu ouvres les fenêtres du ciel. Alors la paix descend comme une pluie d'or sur ta journée. Ne crois pas que tu remercies par politesse. Tu remercies pour créer de la lumière. Sache-le, mon enfant, tu es attendu dans ce jour. Il y a des regards à relever, des âmes à réchauffer, des prières à écouter. Ne minimise pas ta présence. Là où tu entres, la grâce entre. Là où tu restes, la bénédiction s'installe. Je ne t'ai pas réveillé pour rien. Je t'ai choisi pour être témoin silencieux que la lumière existe encore. Et même si tu doutes, elle brillera à travers toi. Avance maintenant, lentement, sans précipitation. Le monde n'a pas besoin de ta vitesse, il a besoin de ta paix. Laisse ton pas bénir la terre. Chaque seconde de ce jour est sacrée, car elle porte mon souffle. N'oublie pas, la nuit t'a enseigné le repos, le matin t'enseigne la gratitude. Et ce soir, tu verras que les deux ne faisaient qu'un seul mouvement, le battement de mon amour autour de toi. Le soleil descend lentement, comme un roi fatigué qui s'incline devant le mystère de la nuit. La lumière devient plus tendre, les ombres s'allongent, et tout dans le monde semble vouloir se taire pour écouter Dieu respirer. C'est l'heure où l'âme se souvient qu'elle vient d'en haut. Le jour a été long, mais la présence du Père n'a jamais cessé. Dans chaque regard, dans chaque geste, il y avait un fil d'or invisible reliant la terre au ciel. Et maintenant, ce fil scintille dans le crépuscule. Dieu parle encore, mais sa voix change de ton. Elle devient plus basse, plus proche, comme un murmure à l'intérieur de ton souffle. Mon enfant, tu as bien marché. Même si tes pas ont tremblé, je les ai comptés comme des victoires. Même si tu as douté, ta fidélité a parlé plus fort que ta peur. Je n'attendais pas de toi une journée parfaite, mais un cœur ouvert. Et ton cœur, malgré ses fissures, a laissé passer ma lumière. Ces mots ne sont pas une récompense, mais une caresse. Ils tombent dans l'âme comme une pluie tiède après la chaleur. Le croyant s'assoit, regarde l'horizon et sent le poids du jour devenir offrande. Il se dit en silence, tout a eu un sens. Même ce que je n'ai pas compris, même les heures de fatigue. Rien n'a été perdu. Le ciel ne gaspille pas la poussière des pas. Et Dieu répond, ce que tu m'as offert en secret, je le multiplie dans l'invisible. Ce que tu crois minuscule, je l'élève jusqu'à l'éternité. Ton amour n'a pas besoin d'être remarqué pour être puissant. Je vois tout ce que tu fais par amour, et cela bâtit un royaume que les yeux humains ne peuvent encore mesurer. La lumière du soir s'infiltre dans la pièce, dorant les murs et apaisant les pensées. C'est une lumière qui ne cherche plus à convaincre, mais à consoler. Le croyant ferme les yeux non pour fuir le monde, mais pour le remettre à Dieu. Chaque souvenir du jour devient une prière, les visages croisés, les paroles prononcées, les gestes oubliés. Tout retourne à sa source. Et dans ce retour, il entend la voix divine. Remets-moi ce jour. Même les choses que tu aurais voulu faire autrement, donne-les-moi. Je peux transformer les maladresses en semences, les erreurs en chemin, les chutes en élévation. Le vent du soir se lève.
Il ne porte pas la peur de la nuit, mais la promesse du repos. L'âme respire à nouveau, libre de ses calculs. Dieu dit, « Tu crois que tu dois tout réussir, mais je t'ai seulement demandé d'aimer. » C'est l'amour qui fait durer le monde, pas la performance. Chaque fois que tu choisis la bonté au lieu de la colère, tu prolonges la création. Chaque fois que tu pardonnes, tu refais le matin dans le cœur de quelqu'un. Et ces paroles deviennent lumière intérieure, une flamme douce que rien ne peut éteindre. Le croyant se lève, marche lentement, comme si chaque pas sur la terre était un acte de gratitude. Il regarde le ciel rougir et son âme murmure « Seigneur, tout est grâce ». Et Dieu répond encore « Oui, tout, même ce qui t'a blessé, car c'est par là que tu es devenu transparent à ma présence. Tu ne le vois pas encore, mais ta blessure est devenue un passage pour ma lumière. Grâce à elle, d'autres trouveront leur chemin. Ces mots s'enracinent dans le cœur, comme un arbre qu'on ne déracinera plus. Alors vient ce moment suspendu, entre jour et nuit, où la terre semble retenir son souffle. Le croyant sent une main invisible sur son épaule. Ce n'est pas une vision, c'est une certitude. Il sait que Dieu est là, non pas loin dans le ciel, mais tout près, dans l'air, dans la peau, dans le silence. Le monde n'a pas changé, mais tout est différent. Il ne cherche plus de signes. Il est devenu signe. Mon enfant, dit encore la voix, ne crains pas ce qui vient. Le soir n'est pas une fin, c'est un passage. Chaque coucher de soleil est une promesse de recommencement. Tu t'endors dans la fatigue, mais tu te réveilleras dans la gloire. Rien de ce que tu vis n'est en vain. Chaque jour que tu m'offres devient une étoile ajoutée à ton ciel éternel. Et pendant qu'il écoute, le croyant comprend que la foi est un mouvement, pas une destination. Que le repos en Dieu n'est pas l'absence de combat, mais la paix au milieu du combat. La nuit approche doucement, vêtue de confiance. Les bruits diminuent, les lumières humaines pâlissent. Mais dans le cœur du croyant, une autre lumière demeure, celle que Dieu a allumée dès l'aube et qui ne s'éteint jamais. Cette lumière ne dépend ni du soleil ni du vent, elle vit de la présence. Et cette présence, il la sent maintenant comme une respiration divine dans la sienne. Le ciel devient violet. Les étoiles attendent leur heure. Le croyant sourit. Il sait que le jour se retire, mais que Dieu reste. Alors il murmure presque sans mots, « Je suis prêt à te confier ma nuit. » Et le Seigneur répond dans un souffle, « Repose-toi, mon enfant, je veille. Pendant que tu dormiras, je travaillerai encore pour ton bien. » La nuit s'avance sans bruit, comme une eau lente autour de l'âme. Tout ce qui était mouvement dans le jour se transforme en silence. Le croyant s'assoit au bord de son lit et son cœur écoute. Il n'a plus de mots à offrir, seulement une présence. C'est alors que Dieu parle à l'intérieur du calme. « Mon enfant, laisse-moi te conduire dans le lieu du repos. » Ce n'est plus l'heure de comprendre, mais de confier. Les réponses dorment déjà dans ma main. Tu n'as pas besoin de les déplier. Tu dois simplement t'y abandonner. Les bruits du monde s'éloignent et le temps se dilate. Chaque seconde devient éternité. Dans cette profondeur, le croyant sent ses pensées descendre, se poser comme des feuilles sur une eau tranquille. Il n'a plus peur du silence, car il a découvert que Dieu habite le silence. Et Dieu lui dit, « Tu m'as cherché dans la lumière du matin, tu m'as entendu dans la voix du vent. Maintenant découvre-moi dans le souffle de ton repos. » Ce n'est pas la fin, c'est l'autre visage du commencement. La lune veille à la fenêtre, témoin muet de cette intimité sacrée. Le croyant respire lentement, et chaque souffle devient prière. Il murmure, « Seigneur, je me remets à toi. » Alors la voix divine s'élève doucement. « Tu ne te rends pas à la fatigue, tu te rends à mon amour. Ce que le monde appelle sommeil, moi je l'appelle étreinte. C'est ici que je te restaure, que je répare ce que le jour a usé. Ton cœur bat encore parce que ma main le caresse. Ne crains pas la nuit, c'est mon atelier secret. » Les souvenirs du jour repassent dans son esprit, mais ils ne blessent plus. Ils deviennent des images apaisées, baignées d'une lumière douce. Chaque visage rencontré, chaque parole dite ou retenue, tout se fond dans une gratitude silencieuse. Dieu parle encore. Regarde tout ce que tu as vécu aujourd'hui. Crois-tu vraiment que c'était ordinaire? Chaque instant où tu as aimé était un miracle. Chaque souffle partagé une offrande. Rien de ce que tu as donné n'a été perdu. J'ai tout recueilli, même tes soupirs.
Le croyant sent une paix nouvelle descendre sur lui comme une couverture invisible. Elle ne vient pas de l'extérieur, elle vient du dedans. Il comprend soudain que la présence de Dieu ne l'a jamais quitté, même quand il croyait marcher seul. Le Seigneur murmure « Tu m'as senti lointain, mais j'étais dans ton pas hésitant. Tu m'as cru silencieux, mais j'étais dans ton souffle. Je ne suis jamais absent. Je suis discret. Je me cache pour que ta foi voie plus loin que tes yeux. » Le monde extérieur s'efface. Il n'y a plus ni hier ni demain, seulement cet instant suspendu où Dieu et l'âme se reconnaissent. C'est un face-à-face sans regard, un dialogue sans mots. Le croyant ferme les yeux et dans l'obscurité, il voit plus clair. Il perçoit une lumière intérieure, non éblouissante, mais stable, comme une flamme protégée du vent. Cette lumière porte un nom, espérance. Elle ne promet pas l'absence d'épreuves, mais la certitude d'une présence. Alors, Dieu reprend la parole. « Mon enfant, je t'enseigne à dormir avec confiance, comme un enfant dans les bras de son père. Je ne te demande pas de comprendre les routes que je trace. Je te demande de te laisser porter. L'avenir n'est pas une menace, c'est une semence. Chaque nuit arrose ce que le jour a semé. Pendant que tu te reposes, je travaille. Pendant que tu rêves, je bâtis. Ce que tu ne peux pas encore imaginer, je suis déjà en train de le préparer. » Le croyant sent ses paupières s'alourdir, mais son cœur reste éveillé. Il ne lutte plus. Il accepte d'être faible, car il a compris que la faiblesse attire la tendresse divine. Dieu chuchote, « C'est ici que je me plais le plus, dans ton abandon. Tant que tu voulais tout contrôler, ma paix restait dehors. Maintenant que tu ouvres les mains, elle entre. Laisse-moi faire. Laisse-moi aimer à ta place, espérer à ta place, veiller à ta place. Repose-toi dans mon œuvre. » Le silence devient musique. On croirait entendre le battement du ciel. L'univers tout entier semble s'être incliné pour écouter cette rencontre. Et dans ce silence total, le croyant prononce la phrase la plus vraie, « Je t'appartiens ». À cet instant, quelque chose d'invisible se lie. L'âme et le Créateur ne font plus qu'un souffle. Le Seigneur répond, « Oui, tu es à moi et je suis à toi. Rien ne pourra jamais rompre cette alliance. Même si demain la tempête revient, ce lien ne se cassera pas. Il est scellé par ma fidélité. » Alors lentement, l'âme s'endort en paix. Elle n'a plus besoin de prière, car elle est devenue prière. Plus besoin de mots, car elle est devenue silence habité. Le monde s'efface comme une toile qu'on replie. Le croyant repose dans les bras de Dieu et Dieu veille. Ce n'est plus la fin du jour. C'est le commencement de la promesse. Le silence s'est fait comme une cathédrale. La nuit a étendu son voile et l'âme, rassasiée de lumière, s'approche du seuil. C'est l'heure de la rencontre simple, de la parole donnée sans calcul. Tout ce qui a été traversé, les larmes, les attentes, les guérisons lentes, les victoires sans fanfare, convergent vers ce moment. Dieu n'est pas lointain. Il est là, au bord de tes lèvres, au creux de ta poitrine. Il ne demande pas des discours, il demande ton consentement. Laisse tomber les défenses, les scénarios, les questions qui épuisent. Tu n'as rien à prouver. Tu n'as qu'à ouvrir les mains. Alors, entamons la prière finale. Non comme une formule, mais comme un passage. Entre avec confiance. Père éternel, source de toute vie, me voici. J'apporte devant toi mon jour et ma nuit, ce que j'ai compris et ce qui me dépasse, ce que j'ai réussi et tout ce qui m'a échappé. J'apporte mes joies, mes blessures, mes hésitations, mon désir d'aimer. Je dépose sur ton autel la fatigue accumulée, les regrets silencieux, les questions sans réponse. Je ne veux plus cacher ma faiblesse. Je te l'offre, car je sais que ta force se déploie dans mon manque. Reçois mon souffle comme une louange, mes silences comme un psaume, mes larmes comme un encens. Je ne viens pas pour gagner ta faveur, je viens parce que tu m'as déjà aimé. Père, je te rends grâce pour la nuit qui m'a appris la paix, et pour l'aube qui a ranimé mon espérance, pour le jour qui m'a appris la douceur du service. Merci pour chaque visage croisé, chaque pardon donné ou reçu, chaque pas posé dans l'ordinaire. Merci pour les portes que tu as fermées afin de me garder et pour celles que tu as ouvertes afin de me conduire. Merci pour les semences invisibles que tu fais germer en secret. Je confesse que ma vie n'est pas entre les mains du hasard, mais dans tes mains. Je te confie ma famille, mes amis, ceux que j'aime et ceux qui me sont difficiles. Étends sur eux ta paix.
Là où il y a des murs, érige des ponts. Là où il y a des blessures anciennes, verse une huile de consolation. Rends-nous artisans d'unité, messagers de miséricorde, serviteurs discrets de ta joie. Apprends-nous à parler avec vérité et tendresse, à choisir la bonté plutôt que le bruit, la fidélité plutôt que la fuite. Fais de nos maisons des refuges où ta présence respire. Je te présente mon travail, mes études, mes projets. Purifie mes intentions. Que je ne cherche pas ma gloire, mais ton sourire. Donne-moi sagesse et courage, patience et clarté. Ferme la porte qui m'abîme, même si elle me séduit. Ouvre la fenêtre qui me rend vivant, même si elle me fait peur. Accorde-moi de discerner le prochain pas plutôt que d'imaginer toute la montagne. Que chaque décision porte la trace de ta paix, comme un sceau. Je te confie ma santé, mon corps avec ses limites, mon esprit avec ses tempêtes, mon cœur avec ses mémoires. Viens, Dieu qui guérit, réconcilier ce que la fatigue a séparé. Que mon sommeil soit visitation et repos. Que mon réveil soit gratitude. Que mes journées deviennent liturgie simple, aimer, bénir, pardonner, recommencer. Si la guérison est progressive, donne-moi la grâce des petits pas. Si elle est soudaine, donne-moi l'humilité de dire merci. Dans tous les cas, garde-moi dans ta main. Je renonce à la peur qui m'enchaîne, au mensonge qui me juge, à l'amertume qui ternit mon regard. J'accueille ta vérité. Je suis ton enfant, non ton employé. Je suis aimé, non toléré. Je suis porté, non abandonné. J'accueille ta paix qui ne dépend pas des circonstances et ta joie qui ne dépend pas des résultats. J'accueille ton esprit, souffle doux, force fidèle, lumière qui demeure. Je te redonne ce jour et je te remets la nuit qui vient. Pendant que je dormirai, parle à mon cœur. Pendant que je me tairai, intercède pour moi. Pendant que je me reposerai, prépare mes lendemains. Protège ceux qui veillent, relève ceux qui tombent, console ceux qui pleurent. Étends sur notre terre une pluie de justice et de paix. Fais de moi un témoin de ta bonté, non par mes performances, mais par ma manière d'aimer. Que ma présence allège, que mes mots relèvent, que mon silence guérisse. Et maintenant, Père, je place sous ton nom ce que je ne peux pas résoudre. Ces relations fragiles, ces dettes d'hier, ces peurs de demain. Je les dépose à tes pieds. Je décide de pardonner à ceux qui m'ont blessé, comme tu m'as pardonné. Je renonce à punir par mes pensées. Je choisis la liberté du cœur. Là où je ne peux pas, toi fais. Là où je ne vois pas, toi éclaire. Là où je n'ose pas, toi conduis. Amen. Que la paix du Père, plus profonde que l'océan, garde ta pensée et ton cœur. Qu'elle accompagne tes nuits et irrigue tes jours. Que la joie du Fils, humble et indestructible, devienne ta force dans les heures claires comme dans les heures grises. Qu'elle te rende capable d'aimer quand tout s'éteint. Que la lumière de l'Esprit Saint te précède sur les routes, te protège dans les tournants, t'apprenne la lenteur qui écoute et l'audace qui relève. Qu'il te rappelle, chaque fois que tu doutes, le chant discret de la promesse, rien ne pourra te séparer de l'amour de Dieu. Marche en paix, marche lentement si tu dois, mais marche avec confiance. Transforme chaque pièce de ta maison en sanctuaire par un regard de gratitude. Bénis la table, la porte, les clés, le miroir. Bénis ceux qui entrent et ceux qui sortent. Laisse tes mains devenir prières, tes gestes devenir bénédictions. Ne cherche pas à tout comprendre, cherche à tout confier. La fidélité divine fera le reste. Et si demain la fatigue revient, souviens-toi de cette nuit. Tu as été visité. Tu n'es plus seul. Avant de fermer les yeux, pose une main sur ton cœur et dis doucement « Je suis à Dieu et Dieu est à moi ». Laisse cette phrase descendre en toi comme une étoile. Elle ne brillera peut-être pas fort, mais elle ne s'éteindra plus. Qu'elle garde ton sommeil, qu'elle berce ton réveil, qu'elle scande ta journée. Et qu'au fil des heures, tu deviennes ce que tu as prié, un refuge, une source, une lampe. Que ton histoire continue, non pas sous la tyrannie de la peur, mais sous la liberté de l'amour. Va, bien-aimé, Dieu t'accompagne. Il a commencé l'œuvre, il l'achèvera. Le matin s'est levé sans fracas, comme si la prière de la nuit avait ouvert une porte secrète dans le ciel. La chambre est la même, mais l'air a changé, plus léger, plus clair, traversé d'une douceur neuve. Tu te réveilles lentement, et ta première pensée n'est pas une course, mais une gratitude. Tu te souviens des mots offerts au Père, de la bénédiction posée sur ton front invisible, et tu sens qu'ils n'étaient pas seulement des mots, ils ont travaillé en toi. Tes craintes n'ont pas toutes disparu,
mais elles ont perdu leur trône. Ce qui règne ce matin, c'est la paix. Alors commence le dialogue de l'aube. La voix de Dieu et ta voix intérieure s'accordent comme deux instruments enfin accordés. Mon enfant, dit le Seigneur, ce que tu m'as confié, je l'ai porté pour toi. Ne reprends pas le fardeau que tu m'as donné, marche léger. Je ne t'envoie pas accomplir ce que tu ne peux pas, je t'envoie offrir ce que tu es. Et ton cœur répond, je n'ai pas à mériter ta présence, je n'ai qu'à m'y tenir. Cette simple vérité réoriente la journée entière. Tu n'as plus besoin de convaincre le monde. Tu as besoin de demeurer, tu te lèves. Tes gestes ordinaires deviennent liturgie. Ouvrir le rideau, c'est ouvrir le ciel. Verser l'eau, c'est accueillir la bénédiction. Poser les pieds au sol, c'est entrer dans une terre promise. Tu bénis la table, la porte, le miroir. Tu te regardes sans dégoût. Sur ton visage, tu reconnais la trace d'une fidélité plus grande que tes erreurs. Tu n'es plus un problème à résoudre, tu es une personne à aimer, d'abord par Dieu, ensuite par toi-même, enfin par les autres. Dieu parle encore. N'aie pas peur de la lenteur. Ce que je plante en toi a besoin de racines avant de lever. Ne compare pas ton rythme à celui des autres. Le royaume n'a pas d'horloge terrestre. Cherche-moi dans le petit et le grand viendra quand il devra. Alors tu décides d'honorer le détail. Un message d'encouragement, une présence réelle, un pardon donné sans être demandé. Tu comprends que la lumière n'a pas besoin de projecteur pour éclairer. Elle a besoin d'un cœur offert. Le monde autour de toi ne change pas d'un coup, mais ton regard, lui, est neuf. Tu reconnais la beauté dans des lieux où tu ne la voyais plus. Le bruit de la rue devient rythme, le travail devient service, la fatigue devient appel au repos en Dieu. Ta journée se tisse de petites fidélités. Et chaque fois que l'ombre veut revenir, une phrase remonte de la nuit. Rien ne pourra me séparer de l'amour de Dieu. Elle ne claque pas comme un slogan. Elle apaise comme une brise. À l'heure où d'habitude le doute frappe, tu entends la voix du Père. Je suis dans ton prochain pas. Pas dans l'angoisse de prévoir tout, mais dans la grâce de avancer un peu. Si tu chutes, je te relèverai. Si tu hésites, je t'attendrai. Si tu te perds, je te chercherai. Ces mots déposent en toi une audace douce. Tu n'as plus peur de commencer petit, de recommencer souvent, de réparer vite. La sainteté prend la forme d'une simplicité tenace. Au milieu du jour, une épreuve se présente. Rien d'extraordinaire, une incompréhension, une parole qui pique, un imprévu qui bouscule. Tu sens la vieille défense vouloir reprendre le contrôle. Alors, tu t'arrêtes un instant, tu respires et tu laisses parler celui qui habite en toi. Garde ta paix. Ta valeur ne dépend pas de cette scène. Reste vrai, reste doux, reste mien. Tu réponds par un oui discret et la situation se dégonfle comme une vague qui refuse de devenir tempête. Tu redécouvres ce miracle calme. La paix décide du climat avant les circonstances. Plus tard, tu marches dehors. Le ciel est vaste et clair, et chaque nuance te rappelle une promesse. Tu penses à ceux que tu aimes, à ceux qui te blessent, à ceux que tu n'as pas su comprendre. Tu confies leur nom à Dieu un par un, sans commentaire inutile. Tu ne joues plus au Sauveur, tu confies au Sauveur. Et une joie légère prend place, non parce que tout est réglé, mais parce que tu as appris la bonne posture, cœur ouvert, mains ouvertes. Pas ouvert, alors la voix divine devient triomphale et tendre à la fois. Lève les yeux, mon enfant, je suis déjà dans tes lendemains. Je prépare des portes que tu n'as pas encore vues, des consolations que tu n'as pas encore goûtées, des alliances saintes que tu n'as pas encore imaginées. Ne te presse pas, marche avec moi. Je ne mesure pas ta réussite. Je contemple ta fidélité, et ta fidélité m'honore comme un chant. Ces paroles ne te jettent pas dans l'activisme. Elles t'installent dans une espérance stable. Le triomphe du ciel ressemble à une rivière. Il n'explose pas, il traverse. En fin d'après-midi, tu t'accordes un court silence. Tu reprends le fil des heures, non pour te juger, mais pour bénir. Merci pour les forces reçues, merci pour les limites qui m'ont protégé, merci pour l'humilité revenue. Tu notes 3 grâces, même petites. Tu t'étonnes, le cœur apprend vite lorsqu'il se sait aimer. L'amour devient méthode, la gratitude devient discipline, la paix devient style. Avant que le soir n'étende son manteau, tu entends encore Dieu te dire « Continue ». Le monde n'a pas besoin de ton éclat, mais de ta constance. Reste attentif aux pauvres près de toi,
au collègue fatigué, à l'enfant qui attend un regard, au vieil ami qui espère une parole. Chaque fois que tu donnes un peu d'attention, tu offres un abri à ma présence. C'est ainsi que je renouvelle la face de la terre, par la douceur insistante des cœurs visités. Tu souris, car tu sais que cette mission n'épuise pas. Elle alimente, le soleil décline. Tu n'as pas gagné tous tes combats, mais tu n'en as perdu aucun, tu es resté à Dieu. Voilà ta victoire. Et au fond, une certitude claire s'imprime. La prière de la nuit n'était pas une parenthèse. Elle est devenue ton chemin. Demain, tu recommenceras, non par devoir, mais par amour. Et si la fatigue revient, tu sais où reposer ton âme, sur la poitrine du Père. La nuit a passé comme un pèlerin discret, et le matin ne force plus la porte. Il demeure. Ce qui hier était visite devient habitation. L'âme s'assied au bord du jour et écoute. La lumière a un son, une douceur qui rassure, une promesse qui tient. Rien d'éclatant, tout de vrai. Ce n'est pas une fin, c'est un commencement qui apprend à durer. Le croyant respire lentement et son souffle épouse la fidélité de Dieu. Je suis avec toi. Murmure la présence, non comme une idée mais comme un poids de paix posé sur la poitrine. Alors la marche ordinaire devient liturgie. Ouvrir une fenêtre, c'est ouvrir un psaume. Poser la main sur la table, c'est bénir la terre. Dieu parle et la parole ressemble à une source. Mon enfant, garde ce que je t'ai donné. La paix humble, la joie qui ne se vante pas, l'espérance qui revient. Je fais de ton quotidien un sanctuaire. Là où tu aimes, je rayonne. Là où tu pardonnes, je recommence la création. Ne crains pas la lenteur, ma grâce a le rythme du cœur. Le croyant répond sans bruit, me voici. Le monde n'est pas soudain facile, mais il est traversable. Les mêmes tâches, une autre lumière, les mêmes chemins, un autre pas. Le psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des verts pâturages et me conduit près des eaux paisibles. Le verset devient marche, la marche devient réponse. Les heures avancent comme une procession claire. À midi, la fatigue tente un retour, mais elle trouve une porte gardée. Ésaïe 41, 10. Ne crains point, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ces mots ne sonnent pas comme un ordre, ils coulent comme un baume. Alors l'âme n'exige plus de miracles, elle consent à la fidélité. Elle choisit la constance douce, le geste qui répare, la parole qui relève. Ce n'est pas spectaculaire, c'est plus grand, c'est durable. Dieu chuchote encore, je te confie le proche, le discret, l'oublié. J'écris l'Éternel dans l'ordinaire. Honore les petites portes, une écoute, un message, un silence gardé. Là, je demeure. Le croyant sourit. Il a compris que la sainteté n'a pas besoin d'estrade. Elle a besoin d'un cœur disponible. Philippiens 4, 6 et 7. Ne vous inquiétez de rien. En toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu gardera vos cœurs et vos pensées. Le texte en lettres devient souffle, et le souffle devient style de vie. Vient le soir, non comme une chute, mais comme une étreinte. L'âme se souvient, la nuit ne m'effraie plus car elle m'a appris le repos. Psaume 4. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais demeurer en sécurité. Rien n'a été perdu des combats. Tout a été converti en confiance. Le croyant ne s'appartient plus à lui-même, il s'est remis. Et dans ce oui simple, Dieu écrit sa musique. Parfois une porte s'ouvre et on le voit. Souvent rien ne bouge, et pourtant tout avance. Car la fidélité n'a pas besoin d'effet, elle bâtit en silence. Alors la voix de Dieu devient bénédiction. Reçois ma paix pour tes nuits et pour tes jours. Je te précède dans tes routes, je te suis dans tes retours, je t'entoure dans tes pauses. Quand tu n'auras pas de mots, je prierai en toi. Quand tu auras peur, je te ferai souvenir. Quand tu tomberas, je te relèverai. N'appelle pas fin ce qui n'est qu'un seuil. Je fais de ta vie un chemin de source. Le croyant ferme les yeux, non pour fuir, mais pour voir mieux. Il pose la main sur son cœur et murmure « Je choisis de demeurer ». Le choix n'est pas un effort, c'est une appartenance acceptée. On ne tient pas Dieu, on se laisse tenir.